Ja, die Welt ist so einfach, Mensch. À la fin des années 1960, André Weckmann prend conscience, et avec quelle intensité, du silence empoisonné, de la fausseté des mots aliénés. Il libère alors la parole, ce qui signifie largement autre chose en Alsace que dans la rue parisienne. C'est le temps de l'action militante et du cri de liberté. Son investissement du dialecte devient de plus en plus novateur. Un événement extraordinaire en Alsace, pour l'Alsace, on entend un cri, pour une fois, un cri de révolte. Cela n'était pas arrivé depuis bien longtemps. Ce cri est une impulsion première vers la liberté, un cri de rupture dans la glaciation, cri d'indignation face à une identité, un environnement culturel et naturel profané, bafoué, sans doute en destruction programmée. Cri à l'injustice, de l'abandon, de l'accusation fallacieuse, du mauvais oubli. Een schreeuw mocht weer dan worden gestoost, dan worden voren verwist. Een schreeuw is niet geklakt, een schreeuw is niet gewassen, niet gestraald, niet gepoederd. Een schreeuw werd niet mitnamen of verpassen, bis het boven was. Een schreeuw is het wildes, een flüchtlingsmöglichkeit, geballte Spruch, du verknellt. Ein Schrei weckt auf, was tust, was schluft, auf dem Sonnenkissen von einem verdottelten Gewissen. Ein Schrei ist das Letzte, was da übrig blieb, für was das Schnüfen aufsteckst. Wenn du dich längst am Riemen anstreckst, und vergessen, die mit rostigem Leib zu decken. Ein Schrei. Ein Cri. C'est un but. Ça fait mal et il le pousse, comme à qui il déchire les tympans. Un cri. Ça n'est pas léché. Ce n'est ni lavé, ni peigné, ni poudré. Tu ne peux pas l'emmener à une réception bourgeoise. Un cri. C'est un coup de poing dans l'estomac. C'est une langue en chakra concentré qui explose un cri. Ça réveille tout ce qui somnole et qui dort sur le molle oreiller d'une conscience appétit. Et il ne te restera plus que lui. Lorsque, avant ton dernier souffle, tu te coucheras le long du Rhin et que les Vosges le recouvriront de feuilles mortes. Rien. Bello, Kameraden, haben wir schon bemerkt, dass wir aufwacht gehen, ihr Menschen gehen, bis dato haben wir gekuscht. Und wenn es nicht heißt, ist die Bello, die her bei Fuß, so sind wir gekommen zu Hunden, die Bücher im Boden. Der Bottel zwischen den Beinen. Und dann sind Kaiser Bello,
Hele Bohm. Nach einer schönen Menschen. Hopp. Nach einer Gartenfitz. Auf der Hinterebene. Bis da unten, Kameraden. Ist echt. Und auf einmal habe ich gemerkt, dass wir Ursache kennen, die Menschen leben. Les amis, avez-vous remarqué que vous êtes devenus des hommes debout? Jusqu'à peu, on vous voyait plutôt à plat ventre, rampant comme le chien vélo, jappant, et la queue entre les pattes, quand on vous appelait au pied. Vous mettant au garde à vous, quand on vous disait de faire le dos. Ouais, jusqu'à peu, jusqu'à hier. Et soudain, nous avons constaté que nous pouvions marcher debout, comme de vrais êtres humains. Bescheid. Soll ich mal Bescheid nach rechts strahlen? Soll ich nach links strahlen? Oder strocks in der Mitte, wie der Bobbiges Hut, wie es Gott so modisch? Nichts du. Ich, die Leber, bestimmt. La Reine. La porterai la droite. La porterai la gauche. Ou bien au milieu, comme le voudrait mon coiffeur, parce que c'est à la mode. Ni l'un, ni l'autre. Je préfère rester ébouri. Der Scheitel, soll ich ihn rechts tragen? Soll ich ihn links tragen? Oder in der Mitte, wie es der Friseur möchte, weil es eben so modig ist? Nicht da. Ich bleibe lieber verstaubt. Avec quelque chose de la pitié et du prophète. Hax schis pogrom. Qui avait jamais entendu pareil titre pour un recueil de poèmes, faisait des rêves qu'il interprétait lui-même et mettait des sons et des mots mystérieux qui savaient nous charmer. Ixi diga. Ces recueils de poésie étaient beaux, différents à chaque fois, petits objets de luxe venus du pays de Bâle ou bien édités ici. L'une des 100 fleurs des éditions BF d'Armand Peter. Jamais nous avions eu des mises en page si éloquentes, eu des orthographes si provocantes dans notre langue. Jamais nous n'avions été invités avec un tel toupé à lire des textes à sa traduction, à son adaptation aux langues de Voltaire ou de Goethe, à la remise en question de toutes ses actions. Jamais nous n'avions eu de lecture, dichter les zones si intéressantes, instructive, des rencontres si émouvantes avec notre poète, accueillant lui-même les avant-gardes de tout l'espace alémanique pour nous les faire découvrir, nous éblouir et nous ouvrir au plaisir de dire. Hax schis promorum, les poèmes de ce recueil invitent véritablement à une régression à valeur thérapeutique, à un voyage à travers la symbolique totémique de l'Alsace. Dans Heckwalsch, c'est la langue qui a des cloques aux mains. Les gutturales alsaciennes tant décriées pour leur consonance germanique
sont ici revendiqués et poussés à leur paroxysme pour frapper l'oreille, pour que ça se réveille à ce son, pour intriguer l'œil aussi, par l'absence de majuscules et de ponctuation, des vers libres, fortement rythmés, sonorisés, au mépris de l'habituelle syntaxe. Parfois, le poème s'arrête et libère toute l'attention sur un seul mot, un cri, une révolte. À ce moment-là, Beckmann considère l'écriture comme un simple code, permettant d'archiver, d'éveiller, de relever, le tout pour le tout. Le poète tente la transmission orale. D'ailleurs, un enregistrement accompagnait ce livre, Archistromorum. La réflexion, le grupeux de la méditation opère à travers des images fortes, archaïques, tout en rappelant par endroits l'écriture automatique et surréaliste. Dans Smile, Dans, la danseuse y redevient la fille perdue, à l'image de Frau Welt du Moyen-Âge, le costume alsacien cachant, comme l'uniforme du soldat, la prostitution et la honte. En contrepoint vient l'icône de la mère, Mulder, de la grand-mère, Große, témoin d'un monde encore intact. Dans, Marie, dans. Zeitibus, Elsasser, Blut, und Große Stande, und Vorder marschieren, und River, und Leben. Zeitibus, Elsasser, Blut, und der Büsch kept in der Fahne schafft Anna, und Nen, und Russ. Und wir, wo gewinnt, in der Bürstung. Und strecken Schäble für den Banker. Zweitens, Elsasser, Blut. Und ganz weit, ganz. Déshabille-toi, l'Alsacienne, toute nue. Place-toi au bord des routes où défilent les drapeaux, d'un côté, puis de l'autre. Déshabille-toi, l'Alsacienne, toute nue, et tends ton ventre aux hampes des drapeaux. Que ça rentre et que ça sorte. Pendant ce temps, dans la chambre paysanne, nous tricotons des brassières pour le bâtard. Déshabille-toi, l'Alsacienne. Toute nue, danse, ma fille, danse. Après le cri vient le questionnement sur soi, l'interrogation réflexive sur l'identité. Qui sommes-nous? D'où venons-nous et par-delà tous les mensonges, où allons-nous? Et d'abord, qu'est-ce que ce nous? D'ailleurs, dans cette interrogation, la guerre revient sans cesse, car elle est bien le nœud où se lie le traumatisme de l'homme et l'absurdité collective. D'abord, notre langue est l'élément de notre appréhension du monde. Sentiments et formes de ce monde à la fois, la vie, notre vie elle-même, notre jouet et notre poupée, formes préexistantes et statuts neutres à pourvoir et à habiller. Bonne expo. Spielmeter. Lochmeter. Lebmeter. Gurkemeter. Ernstmeter. Hielmeter. Selbermeter. Stoffmeter. Blühen, Schrei, Beiz, Löw, Acht, Flösch, Bitz, Fisch, Mal, Mürde, Hammer, Kind, Wopf, Wachsmeter, Heckmeter, Lachmeter, Sterbmeter, Weichen, Zei, Zwiesi, Erdi, Baubichi, Brüchi, Düsi, Welli, Vollspruch, Silos alles mit Zidön, Modus herum, Schniedret hoch, Schwenkres Gesicht, Derfsch alles mit Redön, Nummer,
die nicht schon weihen. Nur die nicht schon. Volkssprache. Spielt und lache mit ihr. Liebe mit ihr. Sei mal nett, sei mal ernst mit ihr. Weine und schimpfe mit ihr. Arbeite und bete mit ihr. Sie ist Blume, Pelz, Herz, Witz, Haus, Mutter und Kind. Sie ist auch Schrei, Wut, Fluch, Faust, Sense, Hammer und Waffe. Wachse mit ihr. Liebe mit ihr. Sterbe mit ihr. Die weiche, leise, farbige Zarte. Die zähe, harte, raue, wilde Volkssprache. Sie lässt alles mit sich tun. Mode sie um. Schneide ihr das Haar. Schminke ihr Gesicht. Alles darfst du mit ihr tun. Nur dich nicht ihrer schämen. Na, bitte doch, Böbel. Tu peux tout faire avec elle. Jouer, rire, aimer, batifoler, pleurer, travailler et prier, discuter de choses sérieuses et la gronder. Elle est fleur, toison, cœur, humour, maison, mère et enfant à la fois. Elle est aussi cri, colère, imprécation, poing, marteau et arme. Mais surtout, surtout, pas honte d'elle. Culture de communication entre le monde intérieur et réalité extérieure aliénée, entre spiritualité quotidienne et religion du dimanche, entre générations. Papa, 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 schlouf nicht, es prédit de curie, es so schön, es man sich, und tu greifst auf elstassisch. Papa, papa, schlouf nicht, Und auch wohl mir gepriesen verstehe ich und früh ich, warum du das siehst. Papa, Papa, es geht hier noch um Kilometer lange Französisch, bevor der Runzerle auf Deutsch. Als dann, Papa, Papa, schlaf nicht. Schlaf nicht, Opa. Der Pfarrer bringt ihn einen so schönen Französisch. Und du träumst auf Exzessalonsch. Schlaf nicht, Opa. Wenn du auch einmal mir keinen Wörter verstehst und dich fragst, warum du das willst. Schlaf nicht, Opa. Denn es gibt heute, nach dem kilometerlangen Französisch, ein Vater unserer auf Deutsch. Schlaf nicht, Opa. Papi, ne dors pas, mon papi. Le curé prêche si divinement en français, alors que toi, tu rêves en alsacien. Ne dors pas, mon papi, même si une fois de plus, tu n'y comprends goutte et que tu te demandes ce que tu fais. Ne dors pas, mon papi, tu auras droit aujourd'hui. Après un kilomètre de français, un tout petit pâté en allemand. Alors, mon papi, ne dors pas. Et que dire de celui qui prend sur lui, qui prend le monde à la lettre et donne l'esprit à ce monde? Petite langue, nos racines ici. Chose saine, vie de France. Der Fängelbrette, der Miesbücher und Blämerweiche in den Schuckes. Man sieht her, was sein wie die Muni. Schuss ist hin, wie der Franz, auf der Stahlrelle und die Dorfspiele. Er lebt ihre Qual, er lebt ihre Sonn, dann reçu, für ein Unfallbrot.
Schussin, liebe Franz, sich blut küsst sei uns haben. Zu Hans, Chile, Frau von Bartesü, Lebelskaya und Respekt auf Bindet. Schussin, liebe Franz, in für Franz bezieht, in für Bilder schlappelt und lacht. Man schleibe kutsch und tanze, man hungrig und gang, ist denn nichts mehr hisch. Schuss es hin, wie der Franz, und zieht an, der andere, alle zieht, alle lebt. Ohne Gott, so schusse sie auch. Ein Narr sein, wie dieser Franz. Den Vögeln predigen, den Mäusen Lieblein pfeifen und der Polizei Blumen reichen, wenn sie die Hörner senkt wie die Bullen. So sein wie der Franz, auf den Treppen liegen und Gitarre spielen. Ein Lied für eine Quelle, ein Lied für eine Sonne. Bitte, ein Schuh und ein bisschen Brot. Wie dieser Franz. Être fou, comme ce François, se mettre à nu, je les épingle et sa responsabilité et sa respectabilité à la rue. Être ce fada en jean et chapeau mou qui rit quand on le tabasse, qui danse quand il a faim et qui donne tout ce qu'il possède. Être fou, comme ce François, et avoir du temps pour les autres. Tout le temps et tout l'amour. Et un Dieu aussi fou que lui. Nous avons entendu Folexpor tout à l'heure. Le peuple de Folexpor, ce n'est pas le peuple réellement existant contre lequel il arrive au prophète avec mal de tonner et de dire ces quatre vérités dans un langage clair, car il savait se faire comprendre par le peuple dans les bons et les mauvais jours. Herde von Schafen schlafen im Lande, landläufig kochsam, Samen wie Weizen, denaturiert. Le peuple de Folexpor, c'est plutôt celui du journal alternatif de l'époque, plus une folie, que celui du sage ami du peuple. C'est un peuple nouveau, et la Folexpor est ici une langue de plaisir d'un homme nouveau, dont rêvent toutes les époques révolutionnaires, avec une particularité, le refus de la violence, l'espoir d'un miracle en conséquence, comme ceux qui se produisent dans la légende dorée. Et le saint que l'on évoque toujours dans ces cas-là, c'est Saint François, Citlam non Assisi. Weckmann imite les grands anciens qui sont chiquelés dans Finsten, Stadler, qui traduisit les poèmes de Francis Jalles en franciscanische Gebete. Plus généralement, Saint François est présent dans la littérature allemande depuis le début du siècle. Chez Rainer Maria Rilke, dans le livre de la pauvreté et de la mort, chez Hermann Hesse. Fils de riches marchands, poète de la nature et du soleil, Saint François élève le dialecte du nombril en Italie au rang d'une langue de culture. Réforme l'Église, sans s'aliéner les autorités. Refuse la violence, à une époque où le Qatar en France la prône. Il devient prophète dans son propre pays. Comment n'aurait-il pas séduit Chiquelé? Pourquoi Weckmann n'en aurait-il pas eu la nostalgie, cet homme? Ce patriarche de la démocratie religieuse, comme l'a appelé Antonio Cristofani, est aussi appelé le patron des écologistes. Idéal pour les années 70. Weckmann dit Titlam, eine selige Sehnsucht, diese Goethe, une nostalgie bienheureuse. Pour Weckmann, ce n'était pas pure littérature. Il était proche un jour des cathos, un autre jour des cocos. Il se disait chrétien, comme il revendiquait le droit à l'anarchie. Le recours à Saint François lui permet d'affronter les situations extrêmes. Quant aux autres situations, le poète s'inspire de la liberté des oiseaux dans ses méditations à Bethpour. Être libre comme l'oiseau. Frei wie ein Vogel. Mais Vogel frei en allemand signifie hors de la loi. Thank you.
purification et nouvelle aurore, nouvel espoir. Heimatbrand, leuchte Heimat, Heimatbrand, lächle nicht, leuchte Heimat, Heimatbrand. Lauf ins Feuer, brand dich Heimatbrand, rotes Feuer, wie sich stöhnt, blöde Himmel und rot, rot an alle sechs Ecken. Firiot, Firiot! Äpfelbeine und Kirchdirn, Volksspruch und Volkssehen. Firiot, Firiot! Läufe Heimat, Heimatbrand! Läche nicht, läche nicht! Läufe ins Vier, Branne wird Heimatbrand, bis wird alles sechs Ecke brand, zum Himmel blühe Land. Singe, singe, Hoffnung brand! Rühre und alle sechs andere, vergassen, verlorene, verspätet dich. Singe, singe, Sonnenbrand! Branne mit! Branne mit! Lächle nicht, lächle nicht! Rotes Tier und wissens blöd im Himmel blöd. Läufe, läufe, Heimatbrand im Morgenrot. Hurri! Hurri! La Heimat brüllt! N'éteignez pas ce feu. Jetez-vous dans ma flamme et brûlez comme brûle la Heimat. Rouge et blanc, le feu flamboie sur fond de ciel bleu. Et voyez la sublime joie lui-même à ses six horizons. Au feu! Au feu de joie! Courez, la Heimat embrase ses pommiers, ses clochers, sa langue, son âme. N'éteignez pas ce feu, mais brûlez, brûlez vous-même. Et chantez, frères des six horizons de notre pays bleu, frères oubliés, trahis, raillés. Chantez l'espoir, car le soleil vient de jaillir dans notre aurore. C'est une histoire d'amour déçu aussi. Hiatus entre la France rêvée ou idéale et la réelle, celle qui s'est mal comportée en Alsace, qui a pris bien davantage que donné, l'ectoplasme aveuglant d'une France qui n'existe guère. Was will ich mich so an? Ich hab doch gar nichts angestellt. Ich bin doch alle Weg gewitzt. Ich bin nur nicht, dass du mich da...